Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Happy New Year tehꞈ, daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ January ha pa 1 nyi, shinˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 37 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 23, 24 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ leh, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Yawˇ paˍ ve htawˇ oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai-oˆ. Happy New Year to you all tehꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. 2022 hk'awꞈ peuˬ k'ai-oˬ. Nawˬ hpu piˇ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a-oˬ. K'awꞈ hawˆ hk'awꞈ kaꞈ maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mi la peuˬ. Teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ dawˇ taˍ le. Chi hk'awꞈ, 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ peˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ nawˬ aˉ nyi dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te gu tuˬ le. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi nawˬ te tuˬ dawˇ nyi taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai tuˬ le. K'ai miˬ maˇ shiˍ ve yaꞈ k'aw ca maˇ mawˬ ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, internet awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo cawˬ ve satellite htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Google Map k'oˆ ve le, Google Map tehꞈ k'oˆ ve, Google Map chi ve htaꞈ cuˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve GPS chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ co-e yaꞈ k'aw k'ai sha laˬ sha ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tiˉ k'o, GPS maˍ laˇ ve Google Map chi awˬ tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˇ puiˉ ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ dehꞈ internet htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, hk'awꞈ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'awꞈ cawˇ ve hk'awꞈ k'ai k'o maˇ cawˇ ve hk'a lehˬ beˆ maˍ laˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ ve chi pa taw, maˇ k'ai jaw ve yaꞈ k'aw kaꞈ Google Map chi ve htaꞈ nyi leh k'ai k'o hpehꞈ ve awˬ co-e yoˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ k'aw k'ai ve ceh tiˉ maˍ laˇ g'a ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpu ca shi ca ve kanˉ hk'aˬ hk'e te tuˬ le, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ maˇ g'a. Dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. 2023 hk'awꞈ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon k'oˆ ve yaw ve law taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ shawˍ k'oˆ ve ceh tiˉ yoˬ. Teˇ ha hkawˇ k'oˆ leh teˇ hkawˇ hpehꞈ la kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca yonˍ caˇ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma nyi ma uiˍ puiˉ le. Ngaˬ hui cawˬ ve, ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve, ngaˬ hui te g'a ve, ngaˬ hui geh yuˬ tiˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ nyi ma uiˍ puiˉ ve. Chi hk'e ve aꞈ nyi ma maˇ uiˍ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ uiˍ jaˇ, miˬ hkuiˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ tawˆ maˇ jaˇ, teˇ hk'awꞈ meuˍ ve teˇ hk'awꞈ caˇ maˇ peuˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le yawˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ dawˇ g'a ve teˇ maˬ chaw, shaw hpoˆ tuˬ ve htaꞈ yawˇ dawˇ nyi g'a ve. Uiˍ jaˇ ve caˬ ciˉ yehˬ lonˉ te-a leh hk'a biˇ shaw hpoˆ-a leh, teˇ hk'awꞈ teˇ maˇ heˆ, nyiˇ hk'awꞈ teˇ maˇ heˆ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh awˬ pon hk'a biˇ shaw keu teh taˍ awˬ pon k'oˆ lehˬ, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, ngaˬ ve co ha-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ awˬ pon chi ma ma cawˬ taˍ awˬ pon nyi hk'aˇ suh teꞈ chiˉ taˇ dawˇ haˍ ha lehˬ ha k'a te caˇ chehˇ-oˆ, dawˬ chehˇ-oˆ, pyawˬ chehˇ-oˆ, chi hk'e k'oˆ-a tehꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ, chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve co ha htaꞈ yaꞈ puiˉ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ-a laˇ k'o, nawˬ shaw hpoˆ ve mawˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ na nyi piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ teh kuiˬ, dawˇ peu kuiˬ, dawˇ hpoˆ kuiˬ, shaw hpoˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui geh cawˬ ve paw ve sha ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ ve pa taw, 2023 hk'awꞈ awˬ pon kaꞈ ngaˬ lehˬ maˇ dawˇ haˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ pon lawꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ chehˇ laˇ. Nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ la k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ leh, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve ceˇ, hk'aˬ hk'e te beˆ maˍ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ ve le. Yawˇ paˍ ve htawˇ oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha sheh k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha beˆ maˍ chehˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ paiˍ puiˉ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ cawˬ tu tuˬ ve k'oˆ ve, paˍ kuˬ ceh hkaˉ taˍ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai-o tehꞈ, nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ hk'aw k'ai-o tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw awˉ lawˉ peu teˇ caˆ lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suhˍ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 105 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ hkehˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ k'aw maˇ g'a hpiˇ e tuˬ, yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o, yaꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ a ve yaꞈ k'aw hk'a suhˍ ngaˬ hui g'a k'ai ve k'o, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ kaꞈ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ cawˬ tu piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ G'uiˬsha hkawˇ teˇ na ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ tuꞈ lonˉ hkanˍ lonˉ g'a hpfuhˇ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ e leh laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha g'aˇ va ve yawˇ ciˉ kaꞈ maˇ ca yawˇ. Chi pa taw yawˇ paiˍ ve yoˬ, g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ cawˬ tu piˇ ve, nyiˉ pun ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 52 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ leh chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve hk'e, uiˍ la g'a ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ caˆ teˇ caˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ paˍ teˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ na yuˬ leh te chehˇ ve ceh ceh ngaˬ hui teꞈ chiˉ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Mawˇ htawˇ saiˍ kehˬ g'aꞈ paˍ k'o yawˇ liˇ yawˇ cawˬ ve, mawˇ htawˇ kaˇ g'aꞈ paˍ k'o yawˇ liˇ yawˇ cawˬ ve, caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ kaꞈ yawˇ liˇ yawˇ cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ cawˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Zuhꞈ aˍ ve hpuiˇ aˬ nawˬ maˇ ca naˆ hpehˇ ve ceh ceh, nawˬ aꞈ maˇ cheꞈ. Hpoˆ taˍ ve nuˇ hk'ehˇ hpoˆ aˬ nawˬ maˇ ca naˆ keu ve ceh ceh, nawˬ hkui sheh aꞈ nuˇ hk'ehˇ ngawˉ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ jaw hpaw-e cawˇ ve k'o jaw hpaw-e tuˬ ve, ngaˉ k'oˆ cawˇ k'o ngaˉ k'oˆ tuˬ ve, maˇ htawˇ cawˇ k'o maˇ htawˇ tuˬ ve, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ teh ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Aˍdaˆ aˬ miˍ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dangerous tehꞈ k'oˆ leh le, chi hk'e te hkaˆ paˍ pehˉ a leh, shawˆ puiˉ ve mehˍ, toꞈ la ve mehˍ, kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ, suh la ve mehˍ k'oˆ a ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca htawˇ-e k'o teˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui daꞈ shawˆ pehˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ ca htawˇ-e tuˬ loˍ ve, hpuiˇ haiˬ ceˇ mehˍ k'oˆ k'o, hpuiˇ htaꞈ maˇ ca leˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpuiˇ haiˬ jaˇ ve k'oˆ kaꞈ, hpuiˇ htaꞈ ca leˬ tuˬ hpuiˇ cheꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve. Chi pa taw, mvuhˇmiˬ cawˬ k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ cawˬ ve, hk'aˆ cawˬ k'o hk'aˆ liˇ cawˬ ve, chaw cawˬ k'o chaw liˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ liˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ liˇ uˉ peunˍ teˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gawˇ lehˬ chehˇ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e shaꞈ shaꞈ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 6 ka nehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ chi hk'e te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ k'oˆ, tawˆ k'ai ve 20 ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ leh teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la tuˬ nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ te-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ pa awˬ e shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˆ hk'e le, yaˇ haiˬ ve htaꞈ te ve kaꞈ, hk'a dehꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shehˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˍ ve sheˆ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma hk'a suh kaꞈ maˇ g'aꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˇ ve 5:17 hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, co ha hpawˇ lo hk'a dehꞈ sheh k'ai laˇ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve, leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ bon shiˉ hkawˇ yoˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, nawˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, 23 hk'awꞈ lo k'ai htaˇ kaꞈ, nawˬ pa nawˬ e leh saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ tuˬ yoˬ le. 23 hk'awꞈ k'ai k'o, awˬ chawˇ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Leuˉ leh uiˍ la mvuh la gaˇ ve, paw la sha la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ chawˇ maˇ maˇ loˍ ve yoˬ. Shu chawˇ maˇ muiˬ, shu chawˇ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ ca te gaˇ puiˉ ve kanˉ teˇ maˬ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma le k'o, hk'aˆ hk'aw hk'aˆ hk'aw yehˬ cawˬ ve kaꞈ, vaꞈ hu g'aˇ hu caˇ k'o k'o, ti mi hk'aw heh puiˉ hk'aw hkaˇ ca te chehˇ ve, pa ca te chehˇ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ kuiˬ naˉ, hkaˇ te chehˇ ve, pa te chehˇ ve, vaꞈ hu caˇ ve, g'aˇ hu caˇ ve, shu maˇ k'ai shu maˇ laˬ. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ k'o vaꞈ hu g'aˇ hu caˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw paˇ maˇ neˇ leh, shu geh maˇ chehˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve k'oˆ ve chaw, pa cawˬ ve ceh hkaˇ cawˬ ve ceh, maˇ ca uiˍ la mvuh la g'a. Hpu shi k'oˆ ve chaw, chaw geh tiˉ cawˬ ve, chaw shaˍ hpoˆ k'o shaˍ hpu shi caꞈ cawˬ maˇ ve, chaw shaˍ maˇ k'o shaˍ, chaw maˇ kuiˬ yoˬ hpu shi cawˬ kuiˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ kaꞈ chaw maˇ kuiˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ la k'o, daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ loˍ la ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e hpu shi caꞈ ceh nyi leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Mehˆ shiˍ mawˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, aˉ g'uiˬ ha hk'aw nyi k'o, naˆ tawehˇ htawnˍ mawˬ daꞈ ve, aˉ hteꞈ juˆ daꞈ ve hk'e le ve hk'a biˇ cawˬ ve. Nawˬ awˬ chawˇ te kaꞈ nawˬ aꞈ nyi ma maˇ k'aw leh nawˬ aꞈ luˬ ve tcuh gaˇ ve awˬ chawˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ htaꞈ hk'a leh leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ leh Daˍviˆ lehˬ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ a shaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve. Yawˇnaˍtanˍ lehˬ jawˇmawˇ yaˇ paˍ hpehꞈ kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ nyi ma k'aw jaˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ pa Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ hpawˇ chehˇ leh awˬ pa htaꞈ hehꞈ hkehˉ leh Daˍviˆ hpaw-e poˬ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chaw, awˬ chawˇ awˬ pon daꞈ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi laˇ chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ hpehˇ k'ehˆ. Ngaˬ hui htaꞈ oꞈ chiˇ laˇ leh ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ ceh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ lawn k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aiˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ hkawehˉ leh ngaˬ hui htaꞈ beu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi ma k'aw leh, nawˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ teh chehˇ ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ kaꞈ paiˍ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ, daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ loˍ ve. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ tehꞈ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ taˉ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ kaꞈ nawˬ geh cawˬ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ chawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ cawˬ piˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ lehˬ shu awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve shaˉ caˆ cawˬ ve awˬ chawˇ nawˬ awˉ lawˉ peu taˍ hpehꞈ htaˇ nawˬ geh kaꞈ oˇ hk'e ve k'awꞈ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ cuˇ leh 23 hk'awꞈ hk'aw lo hk'awꞈ leh tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ca leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ k'awꞈ 33. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca ve teˇ ceuˬ, hk'a mawˬ-ehˍ ca tuˬ ve, hk'a g'aˇ-ehˍ ca tuˬ ve, uˉ hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ leh ca tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve maˍ guˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve htaꞈ maˇ mawˬ maˇ cuˇ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh g'aꞈ la ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ ve, Heˍroˆ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo gaˬ ve, oˇ kaˬ lo maˇ k'awꞈ mawˬ htaˇ nyi ma maˇ luˬ. K'awꞈ caˉ leh hk'a mawˬ-ehˍ ca ve hk'aw lo Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'oˆ lo meuꞈ keu shiˍ jehˇ taˍ leh Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ g'a mawˬ leh, oˉ k'oˍ pui taˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a mawˬ-ehˍ ca ve, oˉ k'oˍ hk'a leh pui taˍ ve. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te caꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Maˇ mawˬ maˇ cuˇ maˇ g'a maˇ cuˇ uˉ hkeuꞈ uˉ na tcuhˉ leh, maˇ laˇ awˬ hkawˇ g'a yaw k'o, awˬ htiˆ pfuhˇ-a leh, awˬ htiˆ pfuhˇ-a ve maˇ mawˬ la dawˇ k'o, mvuhꞈ hk'u pfuhˇ-a leh caꞈ G'uiˬsha le. Awˬ htiˆ pfuhˇ-a ve k'oˆ ve chaw teˇ sha g'uˇ awˬ pon ceh ve, teˇ nyi awˬ pon ceh ve. Mvuhꞈ hk'u pfuhˇ-a leh ca ve k'oˆ ve chaw awˬ shiˉ awˬ shiˉ taˇ kawˍ leh ca ve k'oˆ ve. K'oˆ G'uiˬsha ca ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ htiˆ pfuhˇ-a leh ca ve ceh maˇ heˆ. Mvuhꞈ hk'u pfuhˇ-a leh ca ve hk'e le, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca leh mawˬ k'o, oˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ca mawˬ ve kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve chaw cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, hkuˉ te ve paw sha ve chaw aˉ paˍ, co tiꞈ haˉ tiꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ ca na la ve. Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, aˉ chaw aˉ paˍ taˇ te, shu mawˇ shu jeˬ taˇ shiˉ leh, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, shu miˇ shu yaˇ taˇ te yaꞈ, nawˬ hui awˬ pa awˬ e yawˇ yawˇ yaˇ te k'oˆ piˇ. Oˇ chi teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ htaˇ ngaˬ na yuˬ leh te piˇ peuˬ. Oˇ hk'e k'o teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve ne. nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca mawˬ aˉ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve chaw cawˬ law. K'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca leh mawˬ k'o, mawˬ a ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ ve k'o, hk'a g'a yuˬ leh k'ai ve k'o, ngaˬ hui 23 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ leh ngaˬ hui biˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve lehˬ maˇ yaꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 6 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai leh bon maˍ tuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo maˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu tawˍ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ ve awˬ ha htaꞈ g'a k'oˆ k'o, Eˇshaˇ mvuhˇmiˬ leh Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ kaˬ lo hpehꞈ ve yoˬ le. Eˇshaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ceh yawˇ bon maˍ tuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yawˇ hui k'ai ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ venˇ lo yawˇ hui bon maˍ ve, shu jawꞈ piˇ ve g'a hkanˍ ve, htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo yonˍ ve chaw maˇ la ve, htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ nyi ma pai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui k'ai tuˬ te tuˬ dawˇ taˍ ve awˬ teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ leh ngaˬ hui g'a k'ai ve awˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve pa taw, ngaˬ hui te ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha te ve, ca taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ beˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui paiˍ ve chaw oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ tuˬ mehˆ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ cawˬ tu laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, awˬ liˇ peuˬ hteꞈ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve, awˬ pa awˬ e shaꞈ shaꞈ ma htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ cuˇ leh maˍ laˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve k'o lehˬ, la tuˬ ve 365 nyi biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi chi teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai-oˬ teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi ngaˬ hui g'a peuˬ. 2023 hk'awꞈ ve awˬ lawn peu teˇ nyi htaꞈ yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui g'a nawˇ la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh peuˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma pawˆ jaˇ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ nyi hpehꞈ ve, 2023 hk'awꞈ ve awˬ lawn peu teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ 2023 hk'awꞈ ve awˬ lawn peu teˇ nyi ve shiˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi teˇ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ venˇbaˆ dawˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehꞈ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ seˍ iˉ bon lawˬ ve leh mvuhˇ hpeuꞈ k'o zuhˇ awˬ hk'aw lo laiˉ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hoˍ yaˇ teˇ geh bon lawˬ ve, bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve yehˬ k'a bon lawˬ bon chiˇ mvuh taˍ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw, teˇ nyi ma te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh toˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ. Meuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha caꞈ laˇ tawˆ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve teˇ hkawˇ le le lehˬ, a hk'e liˇ maˇ hpehꞈ leh chaw yaˇ nyi ma laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ pa la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, leuˉ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh toˇ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu laˇ tuˬ ve pa taw, dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh htaꞈ vawˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ hk'awꞈ ma htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi po k'ai peuˬ leh, daꞈ ve awˬ yanˇ po k'ai geh jaˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e le po k'ai chehˇ ve law. Awˬ hpfuhˇ leh dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ daꞈ htaˇ sheˍ lai jaˇ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ ve law. Daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ po kaꞈ te k'ai-a veuˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e le po k'ai, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ po k'ai chehˇ. Hpu shi shehˍ vuiˬ yuˬ htawˇ maˇ g'a, zuhꞈ maˇ ve hk'e le kuiˬ tiˉ. Daꞈ ve awˬ yanˇ hk'e le po k'ai chehˇ, awˬ yanˇ daꞈ htaˇ sheˍ lai jaˇ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ ve law. Daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ po kaꞈ te k'ai-a veuˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi po k'ai peuˬ leh, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ po k'ai chehˇ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ peuˬ pa taw, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa lo.